umwana aragwaye umutima we warugurutse. Bisigura ko wugurutse. Warugurutse. Carambwira ati burya umutsi utwara amaraso mu mutima waramaze kumererwa nabi, nta nguvu ufise, nta maraso gitwarayo, niyo mpamvu ataronka ibiro, kandi niyo mpamvu umwana atamagara meza afise. Ati acara nambaza mbe mfaso uwo mwana waba mufise ari umwe ni wowe nyene ufise? Ndamubwira toya ndafise mukuru wiwe. Arambaza kiravuga ati pole sana kweli, turumva uwo mwana uko azogenda arakura niko azoba afise ubumuga, niko azogenda amererwa nabi. Ati gikuru wo kwiyaranja karaba ukuntu muvuza akiri kare kuko iyo ngwara niyo yavukanye. Raba ukuntu muvuza kuko akwijije imyaka 5 umwana ntuzoba ukimufise. Ndamucisha muri ekogarafe 2. Aca arambwira ati umwana uko agenda abaho niko bigenda bihinduka. Ati gihenda mupima irya mbere ntivyari bimeze uko, ariko ubu ndabona yuko bigenda birononekara kuko araboneka yuko aronka ubushuhe uruhande rumwe rw'umutwe, ahandi atabushuhe yigera aronka. Nca ndavuga ati ni imigambi y'Imana kuko ntaco nohindura. Nca ndavuga ati nk'uko nyene mu idini yacu tuvugana, cimvuga ati alhamdulillahi rabbil alamin. Nca ndavuga ati ntaco bitwaye, Imana irabibona ko niyo yamumpaye. Carambwira ati ahemera mu 88 kandi araboneka umwana uru rubavu ahantu hari umutima hariko haravyimba. Gerageza uzuri yaranja ntumuhe indya zirimo umunyu cyangwa amavuta. Bakubwira igitigiri cy'amahera akeneye kugira umwana ashobore gushika hariya. Urumva ukuntu bimeze. Iryo shirahamwe naho uba ukuze cyangwa uri umwana nta muntu n'umwe aguherekeza. Urumva nk'uyu azogenda wenyene, nta muntu n'umwe azomuherekeza, baramujyana bonyene nibo bamwijanira. Bakamukugarukanira bonyene ngo inyuma y'amezi 3 atazindi ngorane zahabaye. Urumva bambwiye ngo ndondere 2,755,000 miliyoni 2 gusa. 2,755,000 miliyoni 2 ibihumbi 500, miliyoni 2,750 2,750,000 pembeni, sivyo? Bisigura yuko n'umwana akiri muto afise imyaka 2 n'amezi makeya, aracakeneye kazoza, aracakeneye kubaho. Wewe urakuze, ari nige usanga ufise amafaranga ushaje. Reka ndabivuga uko mugabo nibazi yuko atamuntu ndiko ndabwira nabi. Hari nige usanga ufise amahera ushaje. Dupfuye turamaze kubona ko atamuntu bahamba mu modoka, turamaze kubona ko atamuntu bahamba mu ndege, kuko ndazi muramaze kubibona. Iyumvire rero amafaranga miliyoni 2,700,000 gushirako n'ibihumbi 50 na birabuze kugira umwana w'igihugu ashobore kuvugwa. Tutazi ico azovamwo muri kazoza, tutazi ko azoba umurideri, tutazi ko azoba intwari ikomeye cyane. Guys, turacari ku isi, ariko imbwe turi ku isi tuba turarondera ijuru, tuba turarondera kuja mu ijuru. Bimwe bavuga yuko ashuha ku ruhande nibi bituma agira yashu nyinshi. Abakora urumva uruhande akora ni mu mutwe gusa, handi haguma hakanye ntihakora kuko bambwiye ko amaraso akora mu mutwe gusa, handi ntabwo hameze neza. Hello my people, amahoro y'Imana abane namwe. This is Star Boy from my love country Burundi, Bujumbura. Is that channel Star TV 257. Bavuga ati fasha warafashijwe twese turenga kubera twafashijwe. Wakora iki wagirante, nta buhinga washizemo kugira ushore gutera imbere, nta buhinga washizemo kugira ushore kuba muzima, nta buhinga washizemo kugira no munsi ushore gufungura ejo bibure canke ubironke minsi yose. Hari abafungura 3 ku munsi, hari n'abafungura 1 ku munsi, hari abafungura 2 ku munsi, hari n'abadafungura umunsi wose. Rero nimba warafashijwe nawe nta kuntu ufasha abandi kugira ibintu bigende neza cyane. Behind kama turi kumwe na Tutodo, turi muri zone ya Buyenzi, commune ni Mukaza. Twatembereye ni kuri 24 nimero 8, aho hari umwana akiri muto cyane agifise imyaka 2
agwaye cyane afise ikibazo, ariko uko biri kose Imana ica muri mwebwe kugira dushobore kuronka, ushobora kugufasha ariko nkafashwa n'abandi. Kandi ntuzureke gufasha umuntu kugira ngo ntiyagufashije, ntuzureke gufasha umuntu umuhora ubwoko, ntuzureke gufasha umuntu umuhora hatuye, kuko uwagufashije si wagufasha, urafasha uyu ariko ugafashwa n'abandi. Rero reka tumwakire mu bwami bwa Star TV, tugire byinshi tumubajije, wowe uriko uradukurikirana ndazoza kumva byinshi bitandukanye kugira tubandanye kugira wa mutima w'urukundo, wa mutima ndabasaba je nawe utomfasha kuko nibisanzwe, ariko ukora igikorwa cyo gufasha umwana wabona aracyari muto cyane. Navuze menshi kubera ko mba nifuza no majambo ndiko ndavuga ko hari cyo yo gufasha muri wewe, mba ndifuza ibyo ndiko ndavuga ko hari ikintu wokora bivanye n'amajambo mba mvuze. Hari n'igihe usanga atari je mba ndayavuze, Imana ugasanga yaciye muri jewe kugira nshobore kuyavuga. Mama biri gute? Ni byiza turashima uko biri kose. Agacayi kabonetse no munsi. Yego twakanyoye. Ariko je nashitse nteba arumva nasanze kandi. Bukahetse. Ubundi munsi nibaze ko tuzogasangira. Yego Imana niyo nkuru. Navuze ati uno mwana afite imyaka 2, ariko mbere yuko ndakubaza ikibazo reka tuse no kubaza amazina kugira abantu bariko baradukurikirana bamenye umuntu turi kumwe, bamenye ndetse n'amazina y'umwana. Umwana yitwa Irishura Are Prince. Hama umuvyeyi wiwe nawe yitwa Kwizerimana Lisette. Yego. Lisette, reka mbere kuri kino kibazo no banavuze imyaka 2 bivanye nuko mengana ravye nkugereranya neza na neza. Umwana wafite imyaka ingana? Afite imyaka 2 n'amezi 7. Yego. Imyaka 2 n'amezi 7. Ugerageje kumuraba kuri profile ubona umenga arakomeye, ubona umenga nta kibazo afise, ariko afise ikibazo gikomeye cyane. Ingwara agwaye ni ingwara nki yatangiye kwibonekeza ryari? Mwatangiye kumenya neza na neza ko agwaye iyo ngwara ryari? Mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka nyene ubu turimo. Ego niho twabimenye uko umwana agwaye. Umwana nta biro yaronka, yaguma agwaragurika. Hama ndamutwara muri Prince Regis ari mu kwezi kwa mbere itariki 4. Ndamutwaye muri Prince Regis baramupima. Ajeje kumupima umudogiteri wo muri Prince Regis acambwira ati umwana aragwaye, ati ahema nabi, ati mutware muri kuri maison medicale abanane n'umudogiteri. Atamaze kubonana n'umudogiteri uzoca umenya ico agwaye. Hama nca ndamutwara kuri maison medicale, yakirirwa n'umudogiteri yitwa Joris, aramupima. Maze kumupima acambwira ati umwana aragwaye umutima we warugurutse. Bisigura ko wugurutse? Warugurutse. Carambwira ati burya umutsi utwara amaraso mu mutima waramaze kumererwa nabi, nta nguvu ufise, nta maraso gitwarayo, niyo mpamvu ataronka ibiro, kandi niyo mpamvu umwana atamagara meza afise. Ati acara nambaza mbe mfaso uwo mwana waba umufise ari umwe ni wowe nyene ufise? Ndamubwira to yanda afise mukuru wiwe. Arambaza kiravuga ati pole sana kweli, turumva uwo mwana uko azogenda arakura niko azoba afise ubumuga, niko azogenda amererwa nabi. Ati gikuru wo kwiyaranja karaba ukuntu umuvuza akiri kare kuko iyo ngwara niyo yavukanye. Raba ukuntu umuvuza kuko akwijije imyaka 5 umwana ntuzoba ukimufise. Ndavuga ati Imana inje imbere kuko niyo ishobora kumpa gukomera, kuko niyo yamumpaye impe no kwihangana nyene no kwihanganira ivyo numvise kuri uyu muganga, kuko n'ibintu byari bitumye umva na jewe mererwa nabi mu mutima, ariko nyene narihanganye. Bamaze gutora ibipimo barabitora, hama bakakubwira ati ushobora kwivuza kuri aya mafaranga cyangwa ushobora kwivuriza hano. Araho bakurungitse mu gihugu cy'u Burundi ko ushobora kwivuriza kugira umwana ashobore gukira nyene tumubona ari muzima kandi ejo hiwe heza tuhabone. Oya, ubwo yambwiye yuko twamuvuza kwanza irya mbere, yambariye yuko numuvuza mu gihugu cy'Ubuhindi. Hama uwo mu Buhindi aravuga ko atavyo yoshobora, ariko hariho uwo mu Bufaransa ashobora kumuvura. Hama arambwira n'amahera bamuvurira, ariko ndavuga kuko atabushobozi nari mfise, ndavuga ati Imana niyo mucamanza, ati Imana nishobora gukora ivyo ari byo byose.
ikamenya icyo nkeneye n'icyo umwana yifuza kuko niyo yamumpaye. Niho rero naca ngenda ahantu ndiganira umuntu kuko ugwaje urahangayika, ndabaza umumama ari aho ndamwiganira, niho yaca ampa aderese y'iryo shirahamwe riri muri Rohero, carambwira ati nanjye umwana wanje yaragwaye iyo ngwara, ariko bavura bimeze gute? iryo shirahamwe urumva baratwara abana hanze, naho aba ari umuntu akuze baramutwara bakamwivuriza, mugabo yabo gute? bamuvuza mu mahera yabo, urumva sinzi ukuntu babigenza. Urumva wewe bakubwira urondera itike ugakoresha ibipimo bikenewe byose ukimenya urumva ndibaza ariko viza nkeka bakurungikira kubera amahera baba bakubwiye, sinumva ko baba harimo na viza. Bakakubwira ati rondera ukuce ngaha, niho rero baca bambwira ati wowe genda ugirisha ibipimo, ndagirisha ibipimo ndasubira kandi kwa Joris ndamucisha muri ekogarafe kabiri, aca arambwira ati uwo mwana uko agenda abaho niko bigenda bihinduka, ati igihe ndamupima irya mbere ntibyari bimeze uko, ariko ubu ndabona yuko bigenda birononekara kuko araboneka yuko ari nk'ubushuhe uruhande rumwe rw'umutwe, ahandi atabushuhe yigera aronka. Ndavuga ati ni imigambi y'Imana kuko ntacyo nohindura. Ndavuga ati nk'uko nyine mu idini yacu tuvugana, mvuga ati alhamdulillahi rabbil alamin. Ndavuga ati ntacyo bitwaye, Imana irabibona ko niyo yamumpaye. Carambwira ati ahemera mu 88 kandi araboneka uwo mwana uru rubavu ahantu hari umutima hariko haravyimba, gerageza uzuri yaranja ntumuhe indya zirimo umunyu cyangwa amavuta. Akurikiza impanuro za muganga sinabimuhaye, hantu hagenda harasubira inyuma, maca gumana gusa ijya ngorane y'umutima kuguruka, mugabo kuvyimba byarameze nk'ibishaka kugabanuka kandi nta muti yafashe kuko nta muti n'umwe arekuriwe kunwa naho abaremvye. Bambwira ndamurekera uko nyene kuko bambwiye ko atana kimwe wamufasha. Nca nyene ndihangana ko nyene byanshikiye. Bamaze ndumva ko uvuze ko hari ikigo gikorera mu Rohero cyavuze yuko bashobora gutwarira umwana kuvuza. Sinzi ibyo mwavuganye, sinzi kugira uhashike ibisabwa, ariko urumva yuko bazokurungika. Ntibakubwiye ati mama Lizette bimeze uko onye kugira umwana washobore kuvukwa, wowe gerageza urondera no mafaranga kugira umwana washobore gushika hariya hama bamuvuze agaruke? Bakubwiye uko nyene ko bazomukuvuriza, ntibigeze bakubwira igitigiri cy'amahera akeneye kugira umwana ashobore gushika hariya? Urumva ukuntu bimeze, iryo shirahamwe naho uba ukuze cyangwa uri umwana nta muntu n'umwe aguherekeza. Urumva nk'uyu azogenda wenyene, nta muntu n'umwe azomuherekeza, baramujana bonyene nibo bamwijanira, amahera ntanabe menshi, bakamukugarukanira bonyene ngo inyuma y'amezi 3 atazindi ngorane zabaye. Urumva bambwiye ngo ndondere 2,755,755 miliyoni 2 gusa. 2,755,755 niyo mahera bagusa. Niyo mahera bambwiye. Yego. Gatoyi manze mvuge miliyoni 2,500,000, miliyoni 2,750,000 2,700,050 pembeni, sivyo? Bisigura yuko n'umwana akiri muto afise imyaka 2 n'amezi makeya, aracakeneye kazoza, aracakeneye kubaho. Wewe urakuze, ari n'igihe usanga ufise amafaranga ushaje. Reka ndabivuga uko mugabo nibazi yuko atamuntu ndiko ndabwira nabi. Hari n'igihe usanga ufise amahera ushaje, dupfuye turamaze kubona ko atamuntu bahamba mu modoka, turamaze kubona ko atamuntu bahamba mu ndege, kuko ndazi muramaze kubibona. Iyumvire rero amafaranga miliyoni 2,700,000 gushirako n'50 na birabuze kugira umwana w'igihugu ashobore kuvugwa. Tutazi icyo azovamwo muri kazoza, tutazi ko azoba umurideri, tutazi ko azoba intwari ikomeye cyane. Guys,
turacari ku isi, ariko imbwe turi ku isi tuba turiko turarondera ijuru, tuba turiko turarondera kuja mu ijuru. Nibaze ko ata muntu ari ku isi yifuza kuja mu kuzimu, naho bishika ubuzima bugahinduka ugasanga hari abakozi binyuranye n'ivy'Imana ishaka canke n'ivy'Imana ikunda. Reka ndabatumira abakunzi ba Star TV, jewe ndaza gukora groupe y'uno mu mama, nawe ndaza kujamo. Nimba wifuza kuja muri iyo groupe uraza kunca ko Star Boy ndagushiremwo, tufashe uno mwana miliyoni 2,200 n'amahera make cyane guys, ku mwana kiri muto cyane afise imyaka 2, si umutamakazi, si umutama, nawe barakeneye gufashwa. N'umwana kiri muto cyane afise imyaka 2, kandi uwo n'umwana wa kabiri afise aramwifuza. Haje umwana wa mbere n'umukobwa n'umuhungu, n'umuhungu afise imyaka 15. Miliyoni 2,755 uko biri kose, reka tubishire mu maboko y'Imana, kandi je ndizeye ko byose bizogenda neza. Ndizeye yuko no mu mama tuzomufasha, ndizeye no mu mama ko asigaye indwi imwe tumuherekeze ku kibuga c'indege no mwana agiye kupfurwa. Sindiko ndagutegeka uri kurankurikirana ukora icyo umutima wawe ushaka canke ukunda, kuko nta muntu ari bugutegeke. Uzokore imisi yose ikintu umutima wawe ugutegetse, kuko kugira umutima w'urukundo si bose bawufise, cyangwa kugira umutima, urashobora kugira umutima w'urukundo gufasha nawe ukawugira mugabo ukabura ivyo ufasha, ariko urumva ko umwana amerewe nabi cyane. Kandi nibazi ko muri izo miliyoni 2 ni déplacement gusa, ntibikenewe ko hakenewe ibintu vyo gufungura bivanye nuko azoba ari kure hariya. Urumva ayo mahera bafatiye hamwe kubera harimo na passport, kandi urumva hariya kubera bamuhaye uko kwezi kunyene uko kw'icenda, bamuhaye ko ariko kwezi kwa nyuma bishobora kuba byabonetse bakamutwara kwezi kw'icenda. Bisigura ko hasigaye ukwezi kumwe. Urumva bambwiye yuko gikuru nobanza kurondera passport nkayigumya mu ntoke, aroni izindi nkaratasi zikenewe. Bisigura ko amahera ya passport ntaraboneka. Tanga passport igugwa ugiye hariya anye n'amafaranga ma 235 nigezeko, aho ariko ni mu gihe umanza kurindira ni 235 passport igezeko, kuko nanje naragiye kuyirondera ndayifite. None ko utotanga 300,000 yakore mu mfuko wawe, uvuga ati mama genda urondere passport dukure muri zo 2,750 kombi, dukuremwo passport. Nuwafasha passport uzobufashije ikintu gikomeye cyane, kuko passport deja izo bimaze kuboneka. Mama Jane, mbona no kwifuriza amahirwe. Umwana haje wambwiye ngo yitwa gute? Yitwa Irishura Are Prince. Je nibaza yuko niwashiramo ukwizera, tufise abayisilamu benshi cyane ngaha anye muri zone ya Buyenzi, kandi ndazi ko mufasha iyo mugenzi wanyu agwaye, ndazi ko mufasha ndetse no kumusigiti mugaterateranya amafaranga mugafasha umuntu agwaye. Ndabizi abayisilamu n'abantu bafise umutima mwiza kandi bafasha, ndabizi kandi cyane. Gusa igihari hari umuntu adashobora kudafasha kubera video itagize nte itamushikiye cyangwa atamenye ko hari umuntu agwaye. Ndagusabye kino kiganiro zo gufata link uyihereze buri muntu wese, ufise n'umushehe yimuhereze. Abayisilamu n'abantu bafasha ndabazi, simvuze abayisilamu gusa, baba bakatolika, baba abapantekote, baba abaki. Turashaka gufasha no mwana, ndufashije no muvyeyi, umwana w'igihugu, kuko iyo umuntu yibarutse abayibarukiye igihugu. Iyo n'umwana w'igihugu ejo ntituzisha azovamwo. Vuze menshi muramba baraje kuko ndiko ndakora igikorwa cyo gufasha, nuko atamahera mfise. Jane sinona kora na kino kiganiro mfise amahera nogenda nkayatanga nkisubira muhira. Mama akajambo ko gusozera, cyane cyane abantu bariko baradukurikirana, bigadutse n'abasozera ikiganiro. Igihari ni gufasha, murumva amahera kenewe, ariko imbere yo gusozera hari abantu baba bifuza gufasha direct. Ushobora gutanga nimero yawe ya Rimikashe n'amazina usanzwe ukoresha kuri iyo Rimikashe yawe. Nimuvise na compte bancaire nayo urashobora gutanga nimero yayo bibaye ngombwa. Idahari umuntu azokurondera kuri WhatsApp, nimuvise WhatsApp canke kuri call simple akubaze uko nashobora kushikiriza ubwo buryo canke ubwo bufasha. Cyambere mbanje gushimira umuntu wese yitanze nkaronka amahera y'ama-examen. Imana imusubiriza aho yakuye, imurabe ijisho ry'ikigongo, imuhe n'iherezo ryiza n'umuryango wiwe. Barakoze cyane kuko nibantereranije abayisilamu bagenzanje, basaza banje, bene wacu, ntibantereranije bamaze kuvyumva, barancangiye. Amahera yose y'ama-examen yavuye mu bayisilamu bene wacu, ibasubiriza aho bakuye. Imana kabisa yumve iyi dua nsavye,
ko ndayikuye ku mutima kuko bankuye ahantu habi. Mwenyezi Mungu azokwama bakoresha nk'uko yabakoresheje na mbere. N'ubu umwana wanje ashobora kurira indege agende bamugirire operation yongera agaruka amahoro. Hama uwo bayifuza nabo kumfasha ndafise inimero ya limitere ndafise 68 106 188 68 106 188 68 106 188 kubumva icongereza batumva igifaransa nshatse kubivuga mu kirundi 68 106 188. Izina riri kuri iyo nimero hariko Shimirimana Joseline. Shimirimana Joseline niyo nimero akoresha kuri rimikashi. N'igihumbi turagikeneye kuko isorosoro igwiriye igiye ayo ufise yose. Singonga umanzi unyandikire jewe Starboy naho tunyandikira nimero ya rimikashi wamaze kuyibona ndetse nibazi ko ari yasanzwe akoresha no kuri WhatsApp. Ariko niyindi niyo sanzwe akoresha kuri WhatsApp. Iyo nimero ndafise niyindi ndafise 65 720 na kuntu twogumiza iyo ime kugira ntibicanganya abantu tugire zibiri 65 27 50 49 65 27 50 49 65 27 51 hama 49. Izina Kwizerimana Lisette. Izina ni iryo nyene. Okay. Ushobora gutanga nimero yawe ya WhatsApp matansumira nibaza gukoresha WhatsApp biroroha ko umuntu agutelefona ugasanga biraryoshe kuri communication. Ni 75 19 28 74. Ni 75 mu kirundi kuko ari abantu usanga batumva usanga bumva icongereza. 75 19 28 74. Sawa. Bimwe bavuga yuko ashyuha ku ruhande nibi bituma agira yashu nyinshi. Abakora urumva uruhande akora ni mu mutwe gusa handi haguma hakanye ntihakora kuko bambwiye ko amaraso akora mu mutwe gusa handi ntabwo hameze neza. Niyo aryamye abira umutwe gusa. Kuvuga nta njya ashobora kugiza arizo zose atari birayi cyangwa ifiriti. Inyama ntayarya kuko arafise ingorane y'amenyo, arafise ukuntu ava amaraso mu matwi akagwara ibisebe mu matwi no mu kanwa kandi nta muti bigera bampa. Bambwiye ko ataco bamufasha nkoresha iduwa nkabwira Mwenyezi Mungu amworohereze kuko ubutavuwe n'umuti wo kwa muganga n'iduwa iramuvura. Nk'umuvyeyi asabiye iduwa umwana wiwe iramushikira kuko uba ufise agahinda k'umwana wavyaye kuko Imana niyo idushoboza kuvyara ikongera ikaturerera ariko agahinda turakaronka twebwe abavyeyi kenshi vyama vyabonetse kandi biragaragara. Fasha rero kuko aho uri hose warafashijwe ariko nimba aho utafashijwe ari we wiremye ukihereza ivyo ufise byose aho ntuze gufasha n'ukuri. Ivyo ufise byose akaba ari we wavyifashije akaba ari we wiremye ntufashe kino kibondo. Reka tugushimire Lisette kuri no mwanya waduhaye kandi ukomeze kwihangana ugire n'icizere ko umwana wawe azovugwa kandi n'amafaranga azoboneka vuba. Yego inshallah. Imana ibahezagirire mwese mwariko muradukurikirana. Uno mwana akiri muto cyane ku myaka 2 n'amezi arashaka kuvugwa. Imyaka yo kuja ku ishuri yarigeze tuze tubone mu myaka 3 atanguye ishuri. Ejo aza tubera umulidere mwiza kuko nituzi kazoza kiyo ashobora kuba umuntu azofasha ikintu kinini umwana wawe. Ni wamufasha ugasanga ejo arafashije umwana wawe. Kuri micro ijwi suwundi ni Starboy niyo mwariko numva mbabaye numva nanjye mfise agahinda kwera ko kugira haje ikintu cyangwa kugira ibintu ntufashe gusa twese ndufise imitima imwe behind kamera kwari kumwe na Totodo no karadufasha amasanamu dufashe kuko twese twarafashijwe.
ariko navuze nimba ivyo ufise ari we wavyifashije, nimba ari we wiremye ntufashe. Imana ibahezagire cyane.